Mawu viwoe. Je parle aux enfants de Dieu. Mègatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Mègagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Mègagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer, lorsque tu t'accrocheras à lui, Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu ne nɔ nye kpo. Que Dieu soit avec toi. Nuƒo na Mawu viwoe. Je parle aux enfants de Dieu. Mègatrɔ le Yesu yome o. Ne te détourne pas de Jésus. Mègagblẽ Yesu ɖi o. N'abandonne pas Jésus. Mègagbe nu le Yesu gbɔ Ne o. renie pas Jésus. Ɣeyiɣi sesẽ me boŋu ye wokuna ɖe Yesu ŋuti. C'est dans les moments les plus difficiles qu'on s'accroche à Jésus. Maka ɖe dzi na wò ne ku ɖe ŋutia. J'aimerais te rassurer, lorsque tu t'accrocheras à lui, Womebiana Mawu se be ɖeke le dzawɔe ɖo. On ne demande pas à Dieu comment vas-tu le faire. Mele ka ɖe dzi na wò be ne ku ɖe eŋutia. Je te rassure que lorsque tu vas t'accrocher à lui, Egbe o la ɖu ŋukpe. Aujourd'hui tu peux être confus, Etsɔ o magaɖu ŋukpe o. Mais demain tu ne seras plus confus. Mawu ne nɔ nye kpo. Que Dieu soit avec toi. Míeda akpe na Mawu le ŋdekanye ya le gaƒoƒo ya mea, afi sia afi ne le le suivre mía, míbia Mawu ƒe amenuveve na wò. Mawu neve nuwò. Mawu netsɔ yeƒe faveur, yeƒe ŋku nyui tsɔ kpɔ wò le ŋdekanye ya alo gaƒoƒo ya me. Meɖe kuku wɔ ɖeka míado gbe ɖa afi sia afi ne lea. Meɖe kuku wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Amenuvevewo katã ƒe Mawu, mída akpe na wò le gaƒoƒo ya me. Akpe na wò elabena ena mí mɔnukpɔkpɔ ya. Tu nous donnes encore en ce moment cette opportunité. Seigneur, bénis-nous, Seigneur. Déverse ta grâce et ta faveur sur nous. Kɔ wò amenuveve kple wò nublanuikpɔkpɔ, wò nunyuiwɔwɔwo ɖe mía dzi. Kɔe ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe dzi. Frère ɖe, sœur ɖe yi ke le suivre mí fifi la, wɔ nyuie ne egbe ƒe gbedodoɖa manye dzodzro na mí o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Mègada akpe na Mawu ɖe agbewo ta le gaƒoƒo ya me wò yi ke le suivre mí eye mí ga le do go ŋdekanye ya le míaƒe programme yi ke mí na ŋkɔe be Lève-toi et prie, tso eye nado gbe ɖa. Eya nyi gbedodoɖa ƒe gododo mí wɔna le Facebook dzi eye meka ɖe edzi bena Mawu agase wò gbedodoɖa le ŋdekanye ya me. Gakpɔtɔ le gbe dom ɖa ɖe tawò bena nu sia nu yi ke nàgblɔ na Mawu egbe la, Mawu ase ado nu me. Mawu a awɔ nu nyui le agbewò me. Et projet ya, c'est un projet de prière. Enye gbedodoɖa ƒe gododoe. Ta zã ɖe ya mígadza ayi edzi age ɖe gbedodoɖa me eye taɖodzinu alo objectif yi ke míele nya to projet ya mea enye bena togbɔ be mímle du physiquement, mímele kpɔ mía nɔewo ɖeke o hã, míate ŋu do ŋusẽ mía nɔnɔewo. Ici, la distance n'est pas une barrière. Ẽ, togbɔ be mídidi le mía nɔnɔewo gbɔ hã, míate ŋu ato aɖaŋuɖeɖe ƒe mɔ yawo dzi eye gbã míado ŋusẽ mía nɔnɔewo, míado ŋusẽ míaƒe xɔse eye míaganɔ du le gbedodoɖa me. Eye míaƒe didi hãe nye be to projet ya mea, e, ela nɔ sigbe be gbedodoɖa ƒe suku ɖe nene. Edziedzia míame geɖewoa, mía ŋutɔ míŋte ŋu dona gbe ɖa o. Vɔa to projet ya mea, mía ŋutɔwo míate ŋu nɔ do gbe ɖa. Ta mele do ŋusẽ fifi la be ne mítɔ gbedodoɖa dzia, meɖe kuku prie de façon sérieuse, sois sérieux dans ce que tu fais. Ado veve nu ele sia. E menye fefe mi le o. Ne edo gbe ɖa eku kutria, meka ɖe edzi na wò be Mawu ade nu wò nya me. Aleke ke nye kuxia, aleke ke nye challenge hã, mele gblɔ na wò be eƒe nuɖoɖo la ele Mawu si. Dieu détient la solution à ton problème. Et je prie toujours pour toi que le Seigneur intervienne favorablement et maintenant même dans ta vie au nom de Jésus. Et abe mi wɔnɛ kokoko enea mele do ŋusẽ mi be ne gardons pas cette grâce pour nous-mêmes. Amenuveve ya megati mía ŋutɔ ɖeɖe gbɔ o. Il faut partager, il faut aimer, il faut mentionner d'autres amis be wo hã amenuveve ya ne woakpɔ gome le eme. Et kɔsiɖa ya me ƒe gbedodoɖa, c'est 5 jours de prière matinale que nous sommes en train de faire. Nous avons commencé hier. Mídze gbedodoɖa gɔme etsɔ va yi ye egbe braɖagbea míagayi edzi ganene o gane miti 45 4h45 GMT. 4h45 GMT eye mi le wɔ e gbedodoɖa ƒe programme ya ye mele gblɔe bena kɔsiɖa ya mea thème ke me mi le zɔ lea thème eye ma le s'afficher le míaƒe écranwo dzi alo téléphonewo dzi: "Mon visage ne sera pas couvert de honte." Gblɔ be amen ɖe nya ma dzi ebe ŋukpe ɖe ŋukpe mati ŋkume nam o alo ŋukpe matsɔ ŋkume nam o. Gblɔ amen ɖe enya ma dzi. Kɔsiɖa ya mea ŋukpe ɖe sia ɖe yi ke me mi le ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le agbe me na mi mi menya ale míawɔe ɖo o mi menya ale míatrɔ asi le ŋuti ɖo oa mele gbe dom ɖa Mawu nublanuikpɔla ne kpɔ nublanui na wò mebe ŋukpe sia ŋukpe eye wò ŋutɔ hã meka ɖe edzi be a yeate ŋu ado le nɔnɔme ya me oa mebe mele gbe dom ɖa ɖe tawò fifi la le Yesu ƒe ŋkɔme be kɔsiɖa ya mea ŋukpe sia ŋukpe la dzo le agbewo me. Gblɔ amen ɖe nya ma dzi eye míaƒe mawunya eye nye Psaume 34. Psaume 34, particulièrement le mois d'octobre ya mea le verset du mois, c'est Psaume 34, le verset 6. Le français gbe mea ebe ɖe ebe quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Le visage ne se couvre jamais de honte. Ele Seigneur. Míaƒe Mawu nyakpukpuia ye ma Psaume 34, le verset 6. Et me le gblɔe tso tsɔ bena c'est notre verset du mois enye Mawu nyakpukpui ke míetsɔ le zɔmɔ le wetri ya me mois d'octobre ya me. Medo gbe ɖa ɖe ta o be gbɔgbɔ kɔkɔe ne do ŋusẽ o. O ŋutɔ trouve un temps, s'il te plaît. Fais l'effort, trouve un temps. Lis tout le psaume 34. C'est 23 versets seulement. Kpukpui 33 ye le me. Dzagbagba na kpɔ ɣeyiɣi ɖe ŋutɔ na xlẽ ade ŋugble le ŋuti améditer mele ka ɖe dzi nɔ be Mawu ato eme awɔ enyuie na wò eye kɔsiɖa ya mea mebe mi le gbe dom ɖa be ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le agbe me na mi quel que soit ŋukpea ƒe dzɔtsoƒe ye be source ye be cause hã mi le gbe dom ɖa be Mawu ne ɖe mi le eme eye eganye mɔnukpɔkpɔ be mi miado gbe ɖa ɖe mois d'octobre ya me ta Mawu kplɔ mi mi ge dze mois ya me vɔa miado gbe ɖa ade gbe asi na mois d'octobre ya eye migage dze dernier trimestre de l'année me zã ɖe ya 2020 edzo yina vɔvɔ gee ma. Nous tendons pratiquement vers la fin de cette année 2020 ta eganye mɔnukpɔkpɔ be míado gbe ɖa ɖe dernier trimestre ya ta mebe míaxlẽ Psaume 34 ya míaxlẽ o. Mekpɔtɔ le do ŋusẽ wo be xlẽ. Par exemple, ne míkpɔ verset ya, le psaume 34, enunyiame geɖe ele verset alo psaume 34 ya me. Le verset 11 nous dit: Les lionceaux éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Dis Amen. Et le Seigneur, tu as entendu le verset? Le verset 11 du psaume 34 nous dit: Les lionceaux éprouvent la disette et la faim. Il peut arriver, c'est possible, que les lionceaux, les petits du lion, du redoutable lion même, peuvent éprouver la disette et la faim. Mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Gblɔ amen la. Ebe dzataviwo ɖe edɔ la te ŋu wo faa. Vɔ ame yiwo ke dia Yehowa la be nu nyui ɖeke me manke na wo. Medo gbe ɖa ɖe tawò fifi la be kpukpuia nezu tɔwò, neva me, nedo ŋutilã le agbewò me le afi sia afi nèle le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ta megakpɔtɔ le do ŋusẽ mía nɔnɔewo. Do veve nu, sois sérieux, persévérant, persistant dans cette semaine. Kukutri. Eye ke míanɔ wɔ le gbedodoɖa mea, do veve, participe, invite d'autres personnes, encourage d'autres personnes aussi à bénéficier de cette grâce dans cette semaine. Akpe ame bubuwo hã be woakpɔ gome le amenuveve ya me le kɔsiɖa ya me. Eye megale gblɔe ke bena mia à partager programme, partage dans les groupes Facebook, mentionne des amis. Mawu ne yra wo le gaƒoƒo ya me. Amen. Ta migayi edzi míada akpe na Mawu. Akpedada na Mawu, adoration alo akpedada na Mawu, le fait de dire merci à Dieu, enyi mawunyalawo ƒe dzesi. Ame yiwo nya Mawua, woƒe dzesi ɖekae nye bena wodana akpe na Mawu. Etsɔ mi xlẽ va yi. Mi xlẽ eʋegbe ƒe version yi mi xlẽ sɔ Psaume 34 le verset 2. Ebe makafu Yehowa tegbee. Ebe aleke ke nye nu siwo le dzɔdzɔm hã. Aleke ke nye nu siwo le dzɔdzɔm hã be makafu Yehowa tegbee. Si gɔme nye bena mi meɖo la ɖe mɔ naneke naxe mɔ na mi be mi mada akpe na Mawu o. En tout temps, nous devons dire merci à Dieu. Gaƒoƒo ya me hã, wɔ ɖeka míada akpe na Mawu. Míedza ge ɖe gbedodoɖa me kple akpedada na Mawu. Shakatalabaya. Mande bro shakalabaya. Fi sia fi nèlea, míele ge ɖe gbedodoɖa me vɔe ya. Odo Mawu ɖe dzi. Amegbetɔ ya leke mawɔ. Ah, ne nya hakɔa ge ɖe adoration subɔsubɔ ƒe atmosphère ya me kple mí me be míada akpe na Mawu. Mawunyalawo, mawunyala ɖe sia ɖe la, edana akpe na Mawu. Aleke ke nye nɔnɔmeawo, même ne le prison hã, da akpe na Mawu. Lekete ɖe bo sakata la babaya. Libarakata la basakata. Yesu akpe na wò le ŋdekanye ya le mía dometɔ ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Míekafu wò, míedo wò ɖe dzi. Likabo sakata la bakataya. Daddy. Oh, eye nye hã ma makakafui ɖa. Oh, xeviwo, blelawo, wodo Yesu ɖe dzi. Ke nye amegbetɔ ya, aleke mawɔ? Míele da akpe na Mawu to hadzidzi ya me. Ne nya ha koa, dzi ha kpe ɖe mía ŋuti zi ɖeka. Wodo ɖe la Yesu ɖe dzi. Enye amegbetɔ ya leke mawɔ. Oh, xeviwo, xeviwo kple lãwo do nye Mawu ɖe dzi. Ikadalarabo sakatalaba. Bebe mi gaƒoƒo ya mea mi le da akpe na Mawu. Nous nous approchons du trône de la grâce avec gratitude. Les kataba shatalabaya. Merci Seigneur ce matin. Merci pour nos vies. Merci parce que Seigneur, tu prends soin de nous. Ikedededebo shakatadadadabaya. Rekabadabadaba shakatalabadabadabadabadaba. Rebebebebe rebebe rikatalaba shakata. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur Jésus. Afi sia afi ne le ame ɖe kuku to akpedada nɛ. Di halo alo dis-lui merci. Mata kata laba shakaba. Mawu ye kpɔna nye kple wò ta. Esea? Mawu ye kpɔna nye kple wò ta. Yesu be ɖe be ehlẽ míaƒe taɖawo kekem. Míatɔ etɔwo ke dziwo ŋutɔ hã, il ne veut pas compter tes cheveux sur ta tête. Enɔ míanɔwo lɔ̃na míaƒe nya gbɔ ale gbegbe be nos mamans ne peuvent pas nous donner le chiffre exact du nombre des cheveux que nous avons sur nos têtes. Vɔ Yesu be ɖe be Mawu ya enya kekeke eɖa yi le ta na mí kple xexlẽme. Ne ke koe ɖeka tete na gea le dziƒo ɖo la ɖe mɔ ele kpɔ nya ma la profondeur de cette vérité spirituelle. Dagbene, dagbene. Lekataba shakataya. Seigneur Jésus, merci ce matin. Mawu vi ɖe, Mawu subɔla ɖe. Eh, ne dakpe na Mawu. Dakpe ne. Mebe ɖe dasi dasi nu yiwo Mawu mekpɔ wɔ na wò oa. Eɖo la dakpe nɛ. Dakpe nɛ gblɔ be Yesu akpe na wò ŋdeka ya le agbenye ta. Yesu akpe na wò ŋdeka ya le agbenye ta. Ame ɖe ne do gbe ɖa alea tɔgbe fifi la. Gblɔ be Yesu akpe na wò le agbenye ta. Akpe na wò le esrɔ̃nye evinyɔwo ƒe agbe ta. Yesu mi da akpe na wò le ŋdeka ya. Yesu mi da akpe na wò le ŋdeka ya. Aleke ke nyi nɔnɔmewo nu yiwo le dzɔ nya yiwo mi le se nu yiwo mi le kpɔ hã. Yesu ŋdeka nye ya míawo mi le da akpe na wò. La katalaba shakaya. Da akpe nɛ, da akpe nɛ. Gblɔ be Yesu akpe na wò fifi la. Gblɔ nɛ be Yesu akpe na wò fifi la. Ikadaba shakatalaba. Kple míaƒe diwo míele akpe dam na wò. Ah, kple míaƒe nu yiwo míele de bubu wò ŋkɔ kɔkɔe ŋuti le ŋdekanye ya. Meda akpe na wò ɖe nɔvi ɖe sia ɖe ƒe agbe ta. Seigneur, je te rends grâce ce matin pour la vie de ce frère, pour la vie de toute sœur, pour la vie de toute personne connectée actuellement. Ah. Les nations, Yesu ne wɔna ta. Ah. Nye amadi ha le ŋdea, eye makafu wo. Le dɔsio, Aƒetɔ ne wɔna ta. Ah. Ne nya ha, s'il te plaît, n'hésite pas, chante, chante. Nye amakafu wo ɖe la. Lãmenuveve dɔ siwo ne wɔna ta. Ah. Medi be madi ha. Eye masubɔ wo le dɔ siwo ne wɔna ta. Yesu akpe, Yesu akpe. Ikababaraba shakatarababa. Ele siwo ne wɔna ta. Nye mawe madi madi hama asubɔ wo le dɔ siwo. Merci Jésus, merci Jésus. Wòe anɔ gblɔ nɛ ko be Yesu akpe kple wò dzi blibo Yesu akpe. Merci Jésus, merci Jésus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Seigneur, je veux simplement te dire ce matin merci. Seigneur, je veux simplement te remercier. Je te remercie ce matin pour nos vies, Seigneur. Nous te remercions, Seigneur, pour nos foyers, pour nos conjoints. Merci pour nos enfants, Seigneur. Merci pour ta protection. Merci parce que tu nous gardes toujours. Notre forteresse et notre refuge. Akpe na wò Yesu, akpe na wò Yesu, akpe na wò Yesu, akpe na wò. Meɖe kuku, meɖe kuku, me ɖeɖi megate ŋuti o. Eɖo la da akpe, eɖo la nye ale yi ko dana akpe na Mawu. Adana akpe na Mawu gasia game, gasia game la dana akpe na Mawu. Lekalabashakataba. Ye mele gblɔe na wo be akpedada na Mawua enye mawunyalawo ƒe dzesi ɖeka. C'est un des caractères de ceux qui connaissent Dieu. Malakatalabashakabaya. Rekabalabalabashakatalaba. Mandabo shakatalabababababababaya. Rekataladadadadabo sheketekebe. Yesu akpe. Makatalabashakata. Amlima Azɔ míado gbe ɖa bia Yesu ƒe ʋu fifi be ne kɔ ye ŋuti. Bia Yesu ƒe ʋu gblɔ be Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye fifi la. Sang de Jésus, sanctifie-moi maintenant. Sang de Jésus, sanctifie-moi maintenant. Ki bada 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 ba shakata kata kaba. Sang de Jésus, sanctifie-moi. Tsɔ ɖoko nyrɔ ɖe Yesu ƒe ʋua me be Yesu ƒe ʋu kɔ ŋutinye fifi. Yesu ƒe ʋu dzram ɖo fifi la. Yesu ƒe ʋu wɔ nu yeye ɖe le agbenye me fifi la. Yesu ƒe ʋu gaƒoƒo ya enye gaƒoƒo tɔxɛ nam. Ame ɖe ne nyrɔ eɖokui ɖe Yesu ƒe ʋua me. Nyrɔ ɖoko ɖe Yesu ƒe ʋua me. Alẽvi la ƒe ʋu ne kɔ ŋutiwò fifi la. Ɖe meɖe kuku do gbe ɖa alẽvi la ƒe ʋu ne kɔ ŋutiwò fifi la. Alẽvi la ƒe ʋu ne dzra mí ɖo. Medo gbe ɖa be alẽvi la ƒe ʋu ne kɔ mía ŋuti ne ɖe míaƒe nu vɔ̃wo katã ɖa. Alẽvi la ƒe ʋu ne ɖe míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔ ɖe sia ɖe ɖa. Yesu ƒe ʋu, Yesu ƒe ʋu. Gaƒoƒo ya mea, míele kpe Yesu ƒe ʋu. Míele bia Yesu ƒe ʋu be ne agir, ne kɔ mía ŋuti, ne sanctifie mí fifi la. Medo gbe ɖa be ʋua ne kɔ ŋutiwò fi sia fi nèle. Eʋu yiwo kɔ ɖe anyi le Calvary ɖe tawò ɖe tanyea, eʋua ne wɔ nu nyui, enu yeye ɖe le míaƒe agbe me fifi la. Kabashakataya. Rakataladadadaba shakatakatakaba. Ikabadabadabadabadaba shakabalaba shakaya. Ah. Tito galanu. Yesu lomu. Enye menyanu sita. Est-ce que tu es réellement conscient que Jésus t'aime? Enye tututu be Yesu lɔ̃ wa. Elɔ̃ wò amewo katã. Ame ɖeke mele anyigba ya dzi la te ŋu alɔ̃ abe Yesu ene o. Medi be míado gbe ɖa gaƒoƒo ala aɖabaƒoƒo ɖeka ya gble connexion ɖeke ya connexion dzi la ɖe fu vi ɖe do gbe ɖa tsɔ connexion gble ɖe Mawu ƒe asi me. Que le Saint-Esprit agisse, que le Saint-Esprit intervienne maintenant au nom de Jésus. Prie pour la connexion ce matin. En ce moment, prie pour la connexion. Makata ba shekata labaya. Esprit de Dieu, nous prions, nous te remettons la connexion maintenant au nom de Jésus. Yaradadabo shekata ba shakaya. Rikata kata laba shakata labaya. Mande bro shakata kaba. Ikarakata laba shakaya kaba. Nous avons prié au nom de Jésus. Nous avons prié au nom de Jésus. Megale gbe dom ɖa, mele gbe dom ɖa ke la be ŋdeke nye ya wò gbedodoɖa manye dzodzro. Mele gbe dom ɖa fifi la be Mawu neɖo ŋku ame aɖe dzi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Wò yi ke ele connecté, ele suivre mi fifi la, mele gbe dom ɖa ɖe tawò mebe Yesu neɖo ŋku dziwò egbe le Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Mawu yi ke ɖona ŋku ame dzi. Ne Mawu ɖo ŋku ame dzia, ewɔna nyuie na amea. Ne Mawu ɖo ŋku ame dzia, enu yeyewoe dzɔna le amea ƒe agbe me. Medo gbe ɖa afi sia afi nèle, ame ka ke nènye le suivre mía, mebe Mawu neɖo ŋku dziwò le ŋdekanye ya eye wòawɔ nyuie na wò. Yehowa nesrã wò kpɔ fifi laa le afi sia afi yi nèle. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le agbe me na wò, ŋukpe ɖe kpekpe yi ke futɔ tsɔ de agbe me na wò, ŋukpe ɖe kpekpe yi ke kplɔ ɖo wò be yematrɔ oa, ŋdekanye ya. Yehowa neɖe gbe. Yehowa newɔ nane le agbewò me. Eye bubu kafukafu anye etɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Makataba shakataya. Migadza yi edzi, nous allons faire la lecture biblique. Míaxlẽ mawunyakpukpuia. Me mele gblɔe xoxo bena semaine ya mea míetsɔ Psaume 34 sɔ le zɔmɔ. Mítsɔ Psaume 34 sɔ le zɔmɔ. Mi la gaxlẽ ye be portion ɖe ye makpa ɖe keŋ gbɔe míagayi ɖe gbedodoɖa dzi. Nous allons encore faire une lecture biblique. Nous allons lire une portion du Psaume 34. C'est le passage avec lequel nous faisons cette marche de prière dans cette semaine. Nous allons lire aujourd'hui à partir du verset 5. Nous allons lire du verset 5 au verset 10. Nous allons lire le psaume 34 du verset 5 au verset 10. Dans certaines versions de Bible, c'est le verset 4 au verset 9. Dans certaines versions de Bible, je ne sais pas la version que toi tu utilises, mais il se peut que ce soit le verset 4 au verset 9. Mais dans la version Louis Segond que nous allons lire maintenant, c'est du verset 5 au verset 10. Psaume 34. Nous allons lire le psaume 34, version Louis Segond, du verset 5 au verset 10. Nous allons faire la lecture en français, après nous allons lire en hébreu. Nous allons lire le psaume 34, s'il te plaît, il faut suivre attentivement la lecture. Le psaume 34 du verset 5 au verset 10. La Bible dit: J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Alléluia. Ce matin, le Seigneur va te répondre au nom de Jésus. Je déclare sur ta vie que ce matin, le Seigneur va te répondre au nom de Jésus. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Alléluia. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Dis Amen. Je prie que le Seigneur te délivre, que le Seigneur te libère de toute frayeur au nom de Jésus. Nu sia nu ke le do vɔvɔ dzi na ame ɖe ŋdekanye ya, Yesu ɖe o le nɔnɔme ma alo nu enu ma si me ŋdekanye ya. Le verset 6. Quand on tourne vers lui les regards, quand on tourne vers lui les regards, j'encourage quelqu'un à tourner ses regards, pas vers ses amis, pas vers ses parents, mais j'encourage en ce moment un frère, une sœur à se tourner plutôt vers Jésus. Jésus qui t'aime, qui est mort pour tes péchés, Jésus qui est prêt à transformer ta vie, à faire de ta vie un témoignage vivant. Le verset 6, quand on tourne vers Jésus les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Et le visage ne se couvre pas de honte. C'est pourquoi nous déclarons que cette semaine, ton visage ne sera pas couvert de honte au nom de Jésus. Le verset 7. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend. Quand un malade crie, l'Éternel entend. Quand quelqu'un qui est accablé par les inquiétudes, les soucis, quand cette personne crie, le Seigneur entend. Le Seigneur va entendre tes cris ce matin au nom de Jésus. Quand un malheureux crie, l'Éternel entend et il le sauve de toutes ses détresses. Le verset 8. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Et il les arrache au danger. Hey, que le Seigneur t'arrache de tout danger ce matin au nom de Jésus. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Nous allons nous arrêter au verset 9. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Amen. Nous allons rapidement lire en éwé. Nous allons rapidement faire la lecture en éwé. Psaume 34. Salomo 34. Mebe Salomo ya ye mitsɔ le zɔmɔ le kɔsiɖa blibo ya me ye chaque jour a gbe sia gbegbea mi la nɔ xlẽ eƒe akpa ɖe esɔ va ya mi xlẽ akpa ɖe egbe hã miagaxlẽ akpa ɖe hafi ayi ɖe gbedodoɖa dzi. Mele gbe dom ɖa be enu nyui yiwo katã le Salomo 34 ya me. Mawu ƒe ŋugbedodowo, les promesses de Dieu que nous avons dans ce précieux psaume 34. Mawu ƒe promesse yawo katã woneva eme le agbewo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ame ɖe lɔ wò, ame ɖe gbe wò, gbɔgbɔ ɖe lɔ wò, gbɔgbɔ ɖe gbe wò. Mebe Mawu ƒe ŋugbedodowo woneva eme le agbewo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen. Míaxlẽ Salomo 34, le psaume 34. Nous allons lire à partir du verset 5. Míaxlẽ tso kpukpui atɔ̃lia le ʋegbe me. Se nu yi ke wole gblɔ le ʋegbe mea. Ebe ɖe, ebe elabena esi medo ɣli yɔe la, etɔ nam eye wòɖe nye vɔvɔ̃wo katã ɖa. Kpukpui atɔ̃lia ye ma. Se nya nyuie ɖe Mawunya ye ya ɖo to. Ɖo to Mawunya. Ebe elabena esi medo ɣli yɔ Mawu, medo ɣli yɔ Yesu la, etɔ nam eye wòɖe nye vɔvɔ̃wo katã ɖa. Mele gbe dom ɖa ɖe tawò zi ɖeka be enya yawo ŋdeka nye ya womanye nya gbɔgbɔ míaxlẽ simple lecture koa evɔ o. Mebe mele gbe dom ɖa be enyati yawo ne do ŋutilã le agbewo me afi sia fi ne le suivre mía mebe enyati yawo ɖe mazu nyati míaxlẽ ko evɔ ese te ɖe fi ma o ao vɔ ne mebe ne do ŋutilã le agbewo me fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nu sia nu yi ke le do vɔvɔ̃ na wò, nu sia nu yi ke enye cause na wò nuxaxawo, ehea nuxaxa, avifafa, tamebubu, vevesese va na agbewo me. Nu sia nu yi ke le na be gbɔdzɔgbɔdzɔ koe le xɔ teƒe le agbewo me fifia. Mebe le Yesu ƒe ŋkɔ me, ale yi ke Mawu David yɔ Mawu ebe medo ɣli yɔ Yehowa eye wòtɔ nam. Ŋdeka nye ya, Yehowa ne tɔ na wò. Mebe afi sia fi ne le ame kake nènyea, medo gbe ɖa ɖe tawò be Yehowa ne xɔ na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Kpukpui adelia. Ame bubuwo hã ƒe mo le keklẽm kple dzidzɔ le nu siwo Yehowa wɔ na wo la ta. Ele se gɔmeɖeɖe ya. Ebe ame bubuwo hã ƒe mo le keklẽm le nu ka? Kple dzidzɔ le nu siwo Yehowa wɔ na wo la ta. A agbe ame sia ame yi ke le suivre mi fifi ye agbewoa ta vie est complètement dépourvu de joie. Dzidzɔkpɔkpɔ ebu le mewo kekekekeke ɖe le ŋdeka nye ya medo gbe ɖa be dzidzɔkpɔkpɔ ƒe saison yeye ɖe ne dze gɔme le agbewo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ amen le afi sia afi nèle. Wò yi ke ebu dzidzɔkpɔkpɔ. Dzidzɔkpɔkpɔ ɖeke megale agbewo me oa. Mebe mele gbe dom ɖa ɖe tawò. Mawu ne déverser réserve de joie divine ɖe ɖe agbewo me fifi la. Yehowa ne do dzidzɔ na wò. Gblɔ amen. Ebe le nu siwo Yehowa wɔ na wo la ta, Mawu awɔ nu gãwo le agbewo me. Kpukpui yi ke kplɔe ɖo ebe ame dahe sia hã do ɣli yɔ Yehowa eye wòtɔ nɛ. Ame dahe edo ɣli yɔ Yehowa eye wòtɔ nɛ heɖe tso eƒe fukpekpewo me. Eɖe tso eƒe fukpekpewo me. Nu ka ƒe fu kpem nèle? Fukpekpe ka me tom nèle? Eƒe nene, ɣetri nene, ŋkeke nene ya ye ele kpe fu ya. Medo gbe ɖa ɖe tawò bena efukpekpe ya egbe enye yeƒe vɔvɔ. Nous déclarons la fin de ta souffrance ce matin au nom de Jésus. Amen. Quelle que soit cette souffrance, nous déclarons sa fin. Míenɔ te fukpekpe le agbewo me. Fukpekpe ƒe aya ɖe kpekpe yi ke le ƒo ɖe dzi o. Kpukpui ale gblɔ be Yehowa ɖe ame dahe. Kpekpela nuxala ya, Yehowa ɖee le eyime ke wòyɔea. Yehowa ɖee le eƒe fukpekpewo me. Mebe mele gblɔ nya ɖi ɖe ŋutiwò fifi be fukpekpe ɖe sia ɖe yi me tom nèle, eyi nèle do go, eyi zu agba le ta na wò, fukpekpe ƒe agba ɖe kpekpe yi ke le ta na wò, dɔléle ƒe agba ya, a hakata labo shakata le Yesu ƒe ŋkɔ me, Mawu neɖe wò ɖa le eme. Gbɔgbɔ vɔ̃woe dro fukpekpe ƒe agba ɖe ta na wòa? Azetɔwoe dro fukpekpe ƒe agba ɖe ta na wòa? Ŋdeka nye ya, agba ne mli le ta na wò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ebe mite va gbɔnye mi ame yiwo wodro agba kpekpewo ɖe ta na mi eye ɖeɖi te mia ŋuti, mi le ʋiʋlim kaka vɔ ɖeɖi te mia ŋuti. Yesu ne xɔ na wò, ewò nyɔnu ma, Yesu ne xɔ na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nuxexlẽa yi edzi be, Elabena Yehowa ƒe dɔla dzɔa ame siwo vɔ̃nɛ la nu. Meɖe kuku, míanyi Mawu vɔ̃lawo. Esia sekre ɖeka ya, míanyi Mawu vɔ̃lawo, menye le nu me o, vɔ le agbenɔnɔ me. Ebe Yehowa ƒe dɔla dzɔa ame siwo vɔ̃nɛ la nu, eye wòxɔna na wo ɣesiaɣi, exɔna na wo ɣesiaɣi, exɔna na wo ɣesiaɣi. Amen. Ebe mido Mawu kpɔ ne miakpɔ ale si gbegbe eƒe dɔme nyoe ɖa. Ame si dia sitsoƒe le egbɔ la akpɔ dzidzɔ geɖe. Mía ahlẽ akpa kpɔtɔe ya. Ebe ame si dia sitsoƒe le egbɔ la akpɔ dzidzɔ geɖe. Mebe Mawu neyra wò le ŋdekanye ya. Hɔa portion akpa yi ke mi ga hlẽ ŋdekanye ya na miame Psaume 34 eye ya meɖe kuku be connexion ya ele ɖe fu viɖe ŋdekanye ya vɔa ah, Mawu nya ɖe sia ɖe. Eh, mi dza do gbe ɖa. Mi le dza do gbe ɖa. Ele sea eye tɔxɛ ɖe le ŋdekanye ya me gbã me dzi be mia do gbe ɖa ɖe miame famille ta. Míado gbe ɖa ɖe míaƒe srɔ̃ɖeƒewo ta. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le srɔ̃ɖeƒe na wò alo le wò wò srɔ̃ɖeɖe ƒe processus, le processus de ton mariage. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke zu to va nɔ te le processus-a ƒe emɔa dzia, ŋɖeka nye ya Yesu ne ɖe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ta ame be mí le ge ɖe gbedodoɖa me vɔ ya, wɔ ɖeka kple mí, ne sois pas distrait. Eh, meɖe kuku, ne sois pas distrait, do veve nu. Esea, Yesu aɖu dzi na wò kokoko le ŋdekanye ya ta. Mebe tɔxɛa, aɖabaƒoƒo ɖewo me míado gbe ɖa ɖe míaƒe srɔ̃ɖeɖewo, míaƒe srɔ̃ɖeƒe, eh, míaƒe conjoint, mía srɔ̃wo, mía viwo, ŋukpe, ŋukpe ɖewo nɔna srɔ̃ɖeɖe ƒe processus me na ame. Azu ŋukpe le agbe me na wò. Alo srɔ̃ɖeƒe ɖewoa, ŋukpe ɖewo nɔna anyi. Ŋukpe ɖewo nɔna anyi. Ŋukpe la nɔ srɔ̃wò ƒe agbe me. Ŋukpe la nɔ viwòwo ƒe agbe me. Ŋukpe la nɔ viwòwo ƒe agbe me. Vɔ emawo katã le ŋdekanye ya, Yesu neɖe wò le eme. Ta mi le ge ɖe gbedodoɖa me vɔ ya, ame ɖe neda akpe na Yesu. Ame ɖe neda akpe na Yesu fifi la. Kadaba shatalabaya. Seigneur Jésus, merci. Seigneur Jésus, merci. Seigneur Jésus, merci. Merci pour ma vie, merci pour mon conjoint, merci pour mes enfants. Merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus, merci Seigneur Jésus. Rakatalaba sheketekebe. Rababababaya, ratalaba shakata. Fisia finelea. Je t'encourage à prier. Dis Seigneur Jésus, merci. Seigneur Jésus, merci. Seigneur Jésus, merci. Dakpene. Gblɔ be Yesu akpe, Yesu akpe, Yesu akpe, Yesu akpe, Yesu akpe, Yesu akpe. Kadabadaba shatadabadabaya. Nous avons prié au nom de Jésus. Mi do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mi do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. E requête ya mía do gbe ɖa ya, mía wɔ gbedodoɖa ya. Gblɔ bena Aƒetɔ Yesu, afi sia afi yi nèlea, meɖe kuku gblɔ nya ya be Aƒetɔ Yesu, ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le agbenye me, le gbɔgbɔ me, le ŋutilã me, ŋukpe ɖe sia ɖe yi ke le agbenye me, ŋukpe ɖe kpekpe yi ke futɔwo tsɔ da ɖe agbenye mea, ŋukpe ɖe kpekpe yi ke ƒomegbɔgbɔwo tsɔ da ɖe agbenye me, le ŋdekanye ya, metsɔ Yesu ƒe ʋua meɖee ɖa. Metsɔ Yesu ƒe ʋu metutu ŋukpe sia ŋukpe le agbenye me. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, ge ɖe gbedodoɖa me, do gbe ɖa ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le agbewò mea. Lirabashakatadaba. Ne ɖe ɖa, Yesu, míele gbe dom ɖa le gaƒoƒo ya me. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le míaƒe agbe me ne ɖe ɖa le gaƒoƒo ya me. Ŋukpe ɖe sia ɖe yi ke le míaƒe agbe me ne ɖe ɖa le ŋdekanya ya le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mele gbe dom ɖa ɖe nɔvi ŋutsu ɖe ta, mele gbe dom ɖa ɖe nɔvi nyɔnu ɖe ta. Ŋukpe sia ŋukpe yi ke futɔ tsɔ da ɖe míaƒe agbe me, ŋukpe ɖe kpekpe yi ke futɔ tsɔ da ɖe ame aɖe ƒe agbe me, ye ŋukpe yeƒe agbe zu ŋukpe. Menya ale yi wòagblɔe ɖo hã oa? Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me le ŋdekanya ya, metsɔ ʋua metutu ŋukpe sia ŋukpe. Ame sia ame yi ke le connecté fifi la, aleke ke nye ŋukpea, nu ka ŋkɔ kae ɖale esi o, quel que soit le nom de ta honte ce matin, au nom de Jésus, nous l'effaçons. Au nom de Jésus, nous l'arrachons. Au nom de Jésus, nous délions les liens de ta honte. Au nom puissant de Jésus. Yesu xɔ na wò le ŋdekanya ya. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Meɖe kuku kplɔ míaɖo zi ɖeka le aɖabaƒoƒo yiwo ke míawɔa me. Míado gbe ɖa. Tsɔ srɔ̃ɖeƒe wò agble ɖe Mawu ƒe asi me. Hein, tu vas prier maintenant pour ton mariage. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke nɔna srɔ̃ɖeƒe na ame. Et mi mate yi détail wo me vɔ ŋutɔ nya quand nous parlons de honte, des fois c'est cette difficulté-là qui règne dans ton mariage. C'est ces difficultés, ce sont ces difficultés qui sont devenues les maîtres dans ton foyer. Hein, dans la vie de ton conjoint, tu peux rencontrer des hontes, hein, des sujets de honte. Esrɔ̃ la te zu kokoe na amewo fa. Míado gbe ɖa fifi be ŋukpe ɖe kpekpe yi ke nɔna srɔ̃ɖeƒe na ame, ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le srɔ̃ɖeƒe na woa, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu ne ɖe o, ne ɖe ɖa, ne ɖe ɖa, ne ɖe ɖa. Ŋukpe ne ƒote agba wòadzo le míaƒe srɔ̃ɖeƒewo. Do gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne jeune ɖe le suivre mi fifi ye ele processus de mariage me et des difficultés de toutes sortes se présentent, des difficultés spirituelles. Ye eyawo katã l'objectif c'est quoi? Woagba srɔ̃ɖeɖea ye srɔ̃ɖeɖea mava eme o. Do gbe ɖa fifi la. Nu mawo miele yɔ be ŋukpe me, xaxa mawo wo ne ɖe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Míado gbe ɖa. Prions pour nos mariages. Prions ceux qui sont dans les processus de mariage. Prie pour ce processus ce matin. Ŋukpe ɖe kpekpe ne dzo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ŋukpe ɖe kpekpe ne dzo. Ŋukpe ɖe sia ɖe yi ke mamiwo la ɖo ɖe mía ŋuti. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke edawo, eda gbɔgbɔwo. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke ƒome ƒe ŋusẽwo la ɖo le Yesu ƒe ŋkɔ me le ŋdekanya ya. Ha, wo ne ɖe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mebe ŋukpe sia ŋukpe le míaƒe srɔ̃ɖeƒe. Ŋukpe sia ŋukpe le mía srɔ̃wo ƒe agbe me. Ŋukpe sia ŋukpe le mía viwo ƒe agbe mea. Ne te ɖa, ne dzo, ne dzo, ne dzo, ne dzo, ne dzo, ne dzo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Gblɔ amen. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Ye míado gbe ɖa ɖe míame famille yiwo ta. Ne mele gblɔ be famille ya, famille élargie. Míaƒe ƒomewo, mía dzilawo, mía fofowo, mía nɔviwo, ƒome ɖewo lia, fiƒode le ƒomeawo me. Ŋukpe le ƒomeawo me. Míado gbe ɖa ɖe míame famille yiwo ta. Prie pour ta famille maintenant. Ŋukpe ɖe kpekpe ne dzo le ŋdekanya ya do gbe ɖa. Alekaba shakatakaba. Mawu le dzi be yease wò gbedodoɖa ne yeaxɔ na wò ƒome. Mele gblɔ be ɣeyiɣi mele mía si o vɔ enya nu yiwo dzɔna le miame famille me. Busu nu yiwo dona mo ɖo ɖa. Ŋukpe me nu yiwo dzɔna eta ko miade gu. Mimate kɔ ta yi dzi o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me, Mawu nese wò gbedodoɖa le ŋdekanya ya. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke wonɔa míame famille yiwo me, míame ƒomewo me le ŋdekanya ya. Yesu ne ɖee ɖa le ŋdekanya ya. Yesu ne ɖee ɖa le ŋdekanya ya. Yesu ne ɖee ɖa. Ŋukpe sia ŋukpe ne ho kple ke le míame famille yiwo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Nous avons prié au nom de Jésus. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Tɔxɛ la, medi be míagado gbe ɖa ɖe mía viwo ta. Nous allons prier pour nos enfants. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le mía viwo ƒe agbe me. Egbea, ɖevi ɖewo woawo zu aglãdzelawo, aglãdzela ŋutɔŋutɔwo. Ɖevi ɖewo dzo le axome ŋutɔ tsã wobe ti ghetto me. Ɖevi ɖewo wozu kluvi na ahanunu, egeyɔyɔ, cigarette kple tɔwo, agbe ƒoɖiƒoɖiwo, homosexualité kple tɔwo ye ɖevi ɖewo zu kluvi na. Prions ce matin pour nos enfants. Míado gbe ɖa ɖe míame viwo ta. Ŋukpe ɖe kpekpe yi ke le mía viwo ƒe agbe me. Mebe ne nu ɖewo mekpɔ le ze le kpɔ ŋutɔ hã oa, do gbe ɖa lo bena. Ye gbelo ye ma kpɔ ŋukpe ɖe keke le ye vi ƒe agbe me o. Ye be viwo ma manifeste ŋukpe ɖe keke o. Nu yiwo futɔ le ɖo gbegblẽ yiwo ke futɔ le di be ne dzɔ le ɖevi yawo ƒe agbe me. Míado gbe ɖa. Prions pour nos enfants. Partout où tu es actuellement, prie pour tes enfants. Yesu ŋukpe ɖe kpekpe ke Satana eɖo ɖe míaƒe famille yiwo ŋuti. Ŋukpe ɖe kpekpe ke wòɖo ɖe evi ɖevi yiwo ŋutɔ wò Mawu etsɔ na mía. Ŋukpe yiwo ke Satana le dzidzim be ne dzɔ le mía viwo ƒe agbe mea, mído gbe ɖa le ŋdekanye ya. Mi arrêter, mi stopper ŋukpe yawo katã le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ŋukpe yiwo ke ƒe projet le Satana si ɖe míaƒe viwo ŋuti. A ahanunu, gbevuwɔwɔ. Ewɔ projet yawo ɖe ɖevi ɖewo ŋuti. A ɖevi nyuie ɖewo koa, kpata koa ɖevi yawo dza va zu gbevuwo. Kpata koa ɖevi yawo dza va zu aglãdzelawo. A Mawu míele gbe dom ɖa le ŋdekanye ya. Mítsɔ wò ʋu eʋu xɔasi ya. Nous prenons le sang de Jésus ce matin. Nous effaçons tous les projets de honte que le diable complote contre nous, contre nos enfants. Au nom puissant de Jésus. Nous avons prié au nom de Jésus. Míedo gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mído gbe ɖa le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mígadza yi edzi míado gbe ɖa. Do gbe ɖa ɖe egbe ƒe ŋkekea ta, s'il te plaît. Prie pour cette journée. Demande la grâce et le bonheur. Do gbe ɖa ɖe egbe ƒe ŋkekea ta. Afi sia afi nèle, partout où tu te trouves actuellement, prie pour cette journée. Demande la grâce et le bonheur. Que le Seigneur déverse sa grâce et son bonheur dans ta vie. Mawu netrɔ dzɔgbenyui kple amenuveve kɔ ɖe mía dzi le ŋkeke ya me. Egbe braɖa ƒe ŋkeke ya nezu yayra ƒe ŋkeke na mí. Ah, ame aɖe nedo gbe ɖa, ŋutsu ɖe, nyɔnu ɖe nedo gbe ɖa afi sia afi yi nèlea. Prie, prie de façon sérieuse. Gblẽ ŋkeke ya ɖe Mawu ƒe asi me. Mawu míedo gbe ɖa le ŋdekanye ya. Ha, kɔ wò amenuveve, dzɔgbenyui kple amenuveve nezu míaƒe domenyinu le ŋkeke ya me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Dzɔgbevɔ̃e ɖeke madzɔ ɖe mía dzi o. Dzɔgbevɔ̃e ɖeke keke madzɔ ɖe mía dometɔ ɖeke ke dzi o. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. A, vɔ dzɔgbenyui kple amenuveve boŋ ƒe azu mía tɔ. Le bonheur et la grâce. Ah, que le bonheur et la grâce soient déversés sur nous au nom de Jésus. Míazɔ le amenuveve me. Míazɔ le dzɔgbenyui me. Ah, eviwo ŋutsu ma ne zɔ le amenuveve me. Eviwo nyɔnu ma ne zɔ le egbe ƒe ŋkekea me kple amenuveve le Yesu ƒe ŋkɔ me. Nous avons prié au nom de Jésus. Mígadza do gbe ɖa ke. Nous allons encore prier. Prie pour le mois d'octobre. Nous allons toujours demander le bonheur et la grâce. Que le Seigneur déverse son bonheur. Que le Seigneur déverse sa grâce sur nous dans ce mois d'octobre. Prie. Demande la grâce et le bonheur pour ce mois d'octobre. Ŋkekewo katã le octobre mea. Ŋkekewo katã le octobre mea. Mawu ne kɔ dzɔgbenyui ɖe mía dzi. Mawu ne kɔ eƒe amenuveve ɖe nye kpakple wò dzi do gbe ɖa. Gblɔ bena mebia dzɔgbenyui kple amenuveve na ɖokuinye le mois d'octobre ya me. Je demande la grâce et le bonheur pour tous les jours de ce mois d'octobre. Au nom de Jésus. Seigneur Jésus, déverse ta grâce, déverse ton bonheur sur nous pendant tous les jours de ce mois d'octobre au nom de Jésus. Seigneur, déverse ta grâce sur nous. Seigneur, déverse ta grâce sur quelqu'un. Déverse ta grâce sur un frère. Seigneur, déverse ta grâce sur une sœur. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus, Seigneur. Que tes projets de bonheur s'accomplissent. Il est temps, Seigneur. Accomplis les projets de bonheur dans nos vies, dans la vie de ce frère, dans la vie de cette sœur. Wɔ nyuie, wɔ nyuie, wɔ nyuie, wɔ nyuie na mí le wetri ya me. Yesu wɔ nyuie na mía dometɔ ɖe sia ɖe. Wɔ nyuie na míaƒe aƒewo, mía srɔ̃wo, mía viwo, míaƒe ƒomewo. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Nous avons prié au nom de Jésus. Nous allons encore prier pour le dernier trimestre. Míado gbe ɖa ɖe wetri tɔn kpɔtɛa ta, octobre, novembre, décembre. Demande toujours la grâce et le bonheur pour ce mois d'octobre, novembre et décembre jusqu'à la fin de l'année. Do gbe ɖa afi sia afi nèle. Prie, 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 demande la grâce et le bonheur pour le dernier trimestre de l'année. Rabakatalaba shakatabaya. Mande broshala kalaba shekete. Rika bada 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 ba shakata kata kaba. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Ao Yesu. Merci Jésus. Makatalaba shekete. Newo mele me o. Hallelujah. Kaba shakata. Nyemate ŋui. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Nous allons prier. Afi sia afi nelea. Wɔ ɖeka míado gbe ɖa. Mawu medo gbe ɖa ye megblẽ viwo katã ɖe asiwò me fifi la. Afi sia afi eviwo ɖe le ye wole connecté kple mí gaƒoƒo ya mea. Amenuveve ƒe Mawu. Ewo nya menya lakpa o. Megado gbe ɖa ŋdekanye ya ŋkpe ɖe kpekpe yi ke le agbe me na mía. Ah, Yehowa, ŋkpe ɖe kpekpe mebe ŋkpe ɖe kpekpe, ŋkpe ɖe kpekpe. Eyo mi mate mentionné o, mi mate gblɔe ŋutɔ hã ame ɖe la se kple mi o. Medo gbe ɖa le ŋdekanye ya. Ah, David be ɖe be medo ɣli yɔ Yehowa eye wòtɔ nam eye wòɖem le nu siwo katã doa vɔvɔ̃ nam la si me. Medo gbe ɖa fifi la be ŋkpe ɖe kpekpe le agbe me na ame aɖe yi ke le suivre mi fifi la. Yesu ŋkpea ne tso. Ŋkpea ne bu fifi la le Yesu ƒe ŋkɔ me. Mitso ŋkpe sia ŋkpe ƒe ka le míaƒe agbe me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ɖu dzi na ŋutsu ma, ɖu dzi na nyɔnu ma le gbɔgbɔ me, le ŋutilã me. Ŋkpe ɖe kpekpe le mo na ame aɖe. Ha, ya amewo le fewu ɖum. Amewo ba dze etsi me vɔ. Amewo ba dze be mado le eme kpɔ gbeɖe o. Xɔnametɔ ƒe Mawue nènye. Xɔ na viwò ɖe fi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 . Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Medo gbe ɖa ɖe tawò. Mawu ne wɔ nyui na wò. Satana kplɔ ɖo eɖa dze. Medo gbe ɖa fifi. Ame yiwo aʋa le dzɔ ɖe wo dzi le gbɔgbɔ me le ŋutilã me. Toute bataille que tu livres actuellement, je prie, j'invoque le nom du Seigneur, que le Seigneur combatte en ta faveur. Mawu ne wɔ aʋa na wò. Mawu ne ɖe wò le azewo si me. Mawu ne gba futɔ le wò afɔ te gudugudugudu. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ne ame aɖe le lé dɔa, xɔ dɔyɔyɔ fifi la. Wò yi ke le lé dɔ me be xɔ dɔyɔyɔ fifi. Ŋkuvi ƒe dɔléle ma ne bu fifi la le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Merci Seigneur. Yesu akpe. Yesu akpe. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Gblɔ be amen. Mawu ne yra wò le ŋdekanye ya. E mie le yi míaƒe mɔzɔzɔ egbetɔ ƒe nuwuwue ya. E etsɔa etsɔ ku ɖagbe. Míagayi ɖe edzi 4h45 heure GMT. 4h45 heure GMT etsɔa. Mi la gayi edzi. Etsɔ 4h45 GMT míayi edzi. Eye megale do ŋusẽ o, do veve nu etsɔa megarate o. Míagakpɔ gome le eme eye megale gblɔ be míado ŋusẽ mía nɔvi bubuwo, míagblɔe na nɔvi bubuwo ko nyi Togotɔwo ko sena ʋegbe koa, woate ŋu kpɔ gome le program ya me. Eye megblɔe tsɔ va yi bena na mía nɔvi yiwo le Togoa, e, e, enu ya e, fifia forfait Togocel ɖe le puisque amewo gblɔna be forfait aɖe na fu na yewoa, mebe forfait Togocel ɖe le fifi mía nɔvi yiwo le Togoa, eh, 450 yiwo ƒle nɛ, ne woƒlea, wola na wò 2 giga. Vɔa ewɔna dɔ de 22 heures à 6 heures. Mikpɔea, vɔa wola te ŋu zẽ eƒe ho ŋkeke ame eve meɖe kuku meƒe o lo. 2 jours, wola te zẽ 2 jours. Nenyi be o souscrire na forfait ya, par exemple si egbe fɔfɔ ya me ye o souscrire wola kpɔ be wola te zẽ gbe kudo sɔfa. 450 wola nɔ 2 giga ewɔna dɔ de 22 heures à 6 heures du matin. Ta ɖeke wowɔnɛ o. Mayɔe be code na wo c'est astérisque 919 astérisque 10 dièse. Magagblɔe ke astérisque 919 astérisque alo bon astérisque étoile plutôt étoile 919 étoile 10 dièse. Étoile 919 étoile 10 dièse. Quoi, on l'a te souscrire na forfait à 450 on l'a no 2 giga. Mais ben no souscrire si egbe fonfon mais on l'a te zin egbe, on l'a gâté zin et sortant fa. Ta Mawu ne yra wo. E míado veve nu, e míado veve nu. Yesu ne ɖu dzi na wo. E nenye be nya ɖe le ame ɖe si tɔxɛ o alo témoignage ye o alo gbedodoɖa ye oa, miame numéro ça s'affiche, c'est WhatsApp, c'est le plus 228 93 52 21 21. Plus 228 93 52 21 21. Mawu ne yra mi kaka ŋkekea ne dze dzi na wo. Yehowa ne dze ŋkɔ na wo. Etsɔ míado go. Eha yi ke mi tsɔ ma mɔ le mía nɔnɔewo gbɔ tsoa. Nɔ se ha ƒe nyatiwo nyuie ɖe. Nyatia ye le veve ɖe. Esea nyatia ye le veve ɖe Yesu nenɔ anyi kudo wò. Medo gbe ɖa ɖe Togoviwo katã ta. Togovi yiwo le Togo eye wole duta, Yesu menyrɔ wo ɖe ʋua me. Mísama coronavirus ƒe dɔléle ya na wò. Ŋukpe nenye dɔléle ya tɔ le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Wò asi nenɔ Togo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen. Bye bye. Se ha ya, se ha ƒe nyatiwo sea. Eyi zã ɖe. Mathieu.